Henryka Jakimka z zbiorów Muzeum Zachodnio-Kaszubskiego w Petrowie. Pienikowo gdzieś się tam wychowywał i bo lubił malować pałace, bo to były jego rodzinne strony i jakby otoczenie. To malował te pałace w piękne, wspaniałe, takie jakie można zobaczyć w kadrach filmu, czy jakichś widokówek kolorowanych XIX-wiecznych. I tam przed tymi pałacami były powozy, byli pięknie ubrani ludzie, były damy pływające łódkami na stawie, chroniące się od słońca parasolkami. Ci wszyscy ludzie byli tacy piękni, woźnice w jakichś ozdobnych melonach i tak dalej, melonikach. Więc z jednej strony to malarstwo było realistyczne, z drugiej nie było. Albo jednocześnie było i tym, i tym. Jachimek jakby robił coś takiego, że transponował jakby swoje wyobrażenia o tym utraconym dzieciństwie. Za chwilę o tym może trochę też opowiem. I malował przecież nie z widokówek, nie z obrazów, nie z jakichś albumów, tylko z tego, co zapamiętał, co miał po prostu w głowie. Dla niego było to bardzo prawdziwe, jeżeli namalował na przykład Pieńkowo, Pałac w Pieńkowie, który był użytkowany, kiedy on był młody przez PGR i raczej zamiast stawu była kupa gnoju na podwórku, a na pewno nie było tam pięknych powozów czy pięknych dam ubranych w wykwintnych strojach. Ale dla niego było to równie realne, tak jak dla każdego z nas jakiś realistyczny obraz. Więc on żył w tym swoim takim świecie wyobrażonym i to go chyba zainteresowało. W zasadzie nigdzie nie pasuje. No, Jachimek to jest po prostu Jachimek. I tak jak kiedyś, jak się spotkaliśmy z Henrykiem i ja do niego mówię: Heniu, czy może jakoś, jak ty widzisz tą swoją sztukę? Bo my jesteśmy tylko odbiorcami, przychodzimy i oglądamy i dla każdego może być to coś innego zupełnie. No a on tak pomyślał chwilę i mówił: wiesz co, to moje malarstwo to ono leczy duszę. I od tej pory tak sobie myślimy, że każda wystawa będzie się nazywała malarstwo, które leczy duszę. Ale zauważcie, polskie. Takie coś, co widzimy sami swoimi oczyma po sąsiedzku, co jako dzieci widzieliśmy, bo to są mniej więcej takie również obrazy jak gdyby z dawnych czasów, które przypominają również jak gdyby życie, które toczyło się nie tylko u nas na Kaszubach, ale w ogóle w Polsce, czy również w innych krajach, czy nad morzem. Ale chcę powiedzieć, że one właśnie dają jak gdyby takie ciepło. Czyli w nich bije taki obraz, ja nie jestem fachowcem, ale rzeczywiście powiem, że nie ma tutaj jak gdyby widać pociągnięcia pędzlem kogoś, kto jest po jakichś szkołach, ale jest w tym dusza. Myślę, że to jest taka dusza, która pokazuje nam to, co myślę, że i widział autor, ale również i to, co chciałby widzieć, aby ten świat... Ale zanim saleta i obok, to też chciałabym, żeby zaprosić Państwa właśnie na film. Także zapraszam. Ja to tak zwane. Cieszę się, że obrazy Henryka Jakimka mogły się doczekać swojej wystawy. No, ja kibicowałem twórczości artysty od wielu lat, chociaż nigdy go nie poznałem osobiście.